permasalahan sebenarnya untuk kaji gitu untuk bulan depan rencana pembahasan kita ini. Tapi kita bahas sedikit sekarang. Hadis hasan, hadis sahih, hadis hasan, hadis dhaif. Yang dua ni dah sepakat ulama boleh beramal untuk dijadikan hukum fatwa halal haram masalah akidah. Adapun tentang hadis dhaif ni, hadis dhaif, hadis lemah. Ini juga sepakat ulama boleh beramal dengan hadis dhaif, tapi untuk fadail a'mal saja. Fadail a'mal ni untuk kita agar semangat dalam beramal. Kita contohkan saja. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengatakan dalam riwayat hadis, man qara'a thalathata kull, siapa yang membaca 3 kul di akhir malamnya, fi akhir layalihi, pada akhir malamnya, falahu ka khatamil Quran, maka orang itu sama dengan mendapatkan pahala mengkhatamkan Al-Quran. 3 kul itu mana dia? Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ini hadisnya lemah. Tapi boleh kita beramal? Boleh. Ini disepakati oleh jumhur ulama. Boleh beramal dengan hadis dhaif kalau hadis dhaif itu untuk fadail amal, tapi tak boleh untuk masalah halal haram. Kalau ada hukum ini halal atau haram, jangan tiru kepada hadis dhaif. Tak boleh, tapi harus dilihat kepada hadis hasan atau hadis sahih. Tapi kalau tak ada pembahasan di hadis sahih, tak ada pembahasan di hadis hasan, adanya pembahasan di hadis dhaif, maka ambillah pendapat di hadis dhaif sebagaimana pendapat mazhabnya Imam Ahmad bin Hanbal. Mazhabnya Hambali kalau tak salah mendahulukan hadis dhaif daripada qiyas. Jadi Imam Hambali Al-Quran, hadis, ijma', hadis dhaif baru qiyas. Kalau menurut kita mazhab Syafi'i, Al-Quran, hadis, ijma', qiyas. Tapi mazhab Hambali hadis dhaif didahulukan. Jadi bagaimana cara kita bisa mengerti dan mengetahui ini dhaif atau tidaknya Ustaz? Nanti bisa kita lihat daripada segi sanad. Yang kedua kita lihat segi matan. Yang ketiga kita lihat segi hadis ni bertentangan dengan hadis lain tak? Kalau hadis ni bertentangan dengan Al-Quran, dengan hadis sahih, berarti tandanya satu. Atau hadis ni bertentangan dengan Al-Quran tak? Kalau tak, atau hadis ni masuk akal tak? Dari sampai ke sana kita baca tentang hadis ni. Yang tidak boleh mengamalkan itu sepakat ulama hadis maudhu', hadis palsu itu baru tak boleh. Jadi kalau hadis maudhu', hadis palsu ini haram. Haram kita meriwayatkan hadis ni tak dibolehkan. Apa contohnya Ustaz? Contoh hadis palsu. Palsu tak ada Nabi mengucapkannya, cuman ada saja orang yang mengatakan itu dari Nabi. Contoh hadis palsu seperti contoh man akala bazinjana dha'afa zakarahu. Siapa yang memakan bazinjan, bazinjan ni terung. Siapa yang memakan terung, maka lemahlah syahwatnya. Important dek taruang tadi. Kok palsu hadis ni? Kalau ada hadis ni diriwayatkan, marah orang jual terung nanti. Nak laku-laku taruangnya dah kan? Ini palsu. Kenapa hadis itu bisa palsu Ustaz? Karena dibawa oleh orang Yahudi berjumpa dengan Nabi, kemudian berjumpa dia dengan sahabat. Katanya kan sahabat, Nabi tadi mengecekkan bentuk ekor. Nabi tadi berkata seperti ini, seperti. Padahal Nabi tak ada mengucapkan apa-apa. Itulah ada hadis palsu. Banyak Ustaz, banyak, ratusan. Maka Imam Ibnu Jauzi mengarang kitab Al-Mawdu'at. Kemudian Imam Suyuti mengarang kitab pula. Beliau beri nama dengan Ladailul Masnu'at fi Ahadisil Mawdu'at. Hadis itu sangatlah kitab hadis itu tebal, ada 3 jilid, di dalamnya hadis-hadis maudhu'. Banyak juga para pendai, penceramah yang terkecoh dalam hadis itu. Dia kata hadis itu hadis sahih, ternyata hadis itu adalah hadis maudhu'.